اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الإمام المؤلف شهاب الدين أبي العباس أحمد بن نقيب المصري الشافعي رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلوم جميع مشايخنا في الدارين. آمين. ويندب أن يسمي الله تعالى وأن يغسل كفيه ثلاثا، فإن ترك التسمية عمدا أو سهوا أتى بها في أثنائه، فإن شك في نجاسة يده كره غمسها في دون قلتين قبل غسلها ثلاثا، ثم يستاك ويتمضمض ويستنشق ثلاثا بثلاث غرفات إلى آخره. Mukarramun, bapak-bapak, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh muda yang tiang muliakan. Singkatnya, hadirin wal hadirat, sami rauh yang tiang muliakan pula. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas anugerah nikmat sesampun tiang pelungguh sami terima. Semua nikmat niki adalah pemberian Allah terhadap tiang pelungguh sami yang tidak akan pernah bisa dihitung. Mudah-mudahan dengan kesyukuran tiang pelungguh sami niki, nikmat-nikmat yang belum tiang pelungguh sami rasakan, Allah berikan sampai pada akhirnya tiang pelungguh sami mendapatkan nikmat yang termulia. Mudah-mudahan masuk syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami terus diberikan kesabaran untuk merealisasikan rasa cinta tiang pelungguh sami terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara menjalankan napi yang disyariatkan terhadap tiang pelungguh sami. Sampai pada akhirnya mudah-mudahan tiang pelungguh sami menghadap Allah atau mati dalam keadaan mencintai beliau di atas segala-galanya. Dibangkitkan dan dikumpulkan bersama beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngiring beliau dan guru-guru kita, mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bapak sekalian yang tiang muliakan, lanjutan dari pengajian tiang pelungguh sami 2 bulan yang lewat. Semangkinan niki terusan. Karena bulan Zulhijjah, kemudian salah. Nggih, niki pembahasan mengenai korban. Setelah niki bedait malik di bulan Muharram, pembahasan mengenai kelebihan dan keutamaan bulan Muharram. Semangkinan niki tiang pelungguh sami masuk di bulan Safar. Maka kita lanjutkan pembahasan yang poin penting dari tujuan tiang pelungguh sami ngaji niki, yaitu pembahasan mengenai masalah fikih. Dan yang tiang pelungguh sami bahas dulunya mengenai wudu. Dan sampun tiang pelungguh sami bahas mengenai niat wudu niki. Di antara niat wudu niki, sunnah tiang pelungguh sami datangkan niat wudu niki di saat pelungguh bisoq ime. Nggih. Maka di saat tiang pelungguh sami bisoq ime niki, di situ tiang pelungguh sami ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Samping pelungguh bisoq ime niki. Di situ pelungguh sunnah datangkan niat leq dalem aten pelungguh, ya, nawaitul wudu, aku niat wudu untuk ngangkat hadas kodeq, atau aku niat bersuci untuk sembahyang. Niki di antara niat pelungguh, datengang dalam aten pelungguh. Saat pelungguh mengatakan bismillahirrahmanirrahim. Fa in tarakat tasmiyata, sekiranya pelungguh tinggalin ucapan bismillah niki, au sahwan, baik sengaja ataupun pelungguh lupa, maka ata biha fi athnaihi, harus pelungguh datengkan bismillah niki di tengah-tengah saat yang pelungguh sami berwudu. Di saat bisu ime misal, ia tao de ingat, maka ia tao de baca bismillahirrahmanirrahim. Dan bismillah niki dalam semua gerak-gerik si bagus yang pelungguh sami gawe niki, hendaknya diawali dengan bismillah, apalagi wudu niki. Kullu amrin dzi balin, manik Rasulullah, selapuq pegawean si penting pelungguh gawe niki, la yubda'u fiha bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta, si ndeq temulaiang si bismillah niki, maka fahuwa aqta, ay qalilul barakah, sediq berkat niki. Maka di saat wudu pun, seandai kata pelungguh sengaja ataupun lupa, maka pelungguh mau datengkan, hendaknya datengkan bismillah niki di saat pelungguh bisu ime ataupun bisu mua, ataupun mungkin terakhir di saat pelungguh bisu nae. Datengkan bismillah niki. Fa in syakka fi najasati yadihi, sekiranya pelungguh ragu, imen pelungguh demen de ures dengan tindoq niki. Ragu pelungguh mengenai ime niki. Apakah wah de jauq najis atau ndeq? Karena biasa mun tetindoq niki, apalagi musim ngenyap, ya, taun demen ime niki itu taun saq nyebuk-nyebuk. Apalagi araq di antara pelungguh si biah mayang. Biah mayang basen pelungguh. Cacing kerbian. Nggih. Ngolet-loet leq tombong pelungguh. Din mai idap tetindoq, mun ngolet-loet leq tombong pelungguh. Akibat pelungguh, lueq lalo akan urap-urap badeq. Sehingga demen tetindoq niki ya kok ngeloet sugul. Maka sai taoq imen pelungguh niki bau ulet niki, maka di saat pelungguh ures lekan tindoq niki, makruh tiang pelungguh sami tamaq imen pelungguh leq aiq siq kurang lengan 2 kullah, yaitu satak 75 liter, makruh. Laguq mun yakin najis imen pelungguh, demen de ambun imen niki ternyata ambun pelungguh. Nggih. Langsung pelungguh telep imen de niki leq bak siq kurang lengan satak 70 liter, maka otomatis langsung najis aiq niki, berubah ataupun ndeq berubah. Mun kurang lengan satak 75 liter. Laguq mun lebih lengan satak 75 liter, ya, ndeq jatuh najis aiq siq pelungguh bisoq imen pelungguh niki. Maka sunnah pelungguh, ya, bait centong, ye isiq bait aiq niki, terus bisoq imen pelungguh. Laguq alhamdulillah, mangkin niki kan araq pancoran, araq keran, maka pelungguh alhamdulillah, ini paling praktis memang. Pelungguh berwudu menggunakan pancoran atau keran niki, cuman nunas pelungguh berwudu menggunakan keran atau pancoran niki, mun bau dendeq beleq lalo aiq niki, sehingga ndeq wudu pelungguh israf berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan pelungguh kadu aiq niki berwudu, maka niki jatuh pada wudu israf. Makruh pelungguh. Begitu juga lebih dengan telu kali de bisoq anggota wudu niki, ya, jatuh wudu pelungguh jadi wudu makruh. Bagi pelungguh si sampun gawe haji, nggih, sampun de teleq leq Madinah ataupun leq Mekah, keran aiq niki, nggih. Keran aiq niki, sekalipun aiq leq Mekah ataupun Madinah niki, ya, si pelungguh mandi, mopoq, aiq niki sumbernya adalah air laut. Air laut yang disuling. Tapi sekalipun maraq niki, tetap keran niki persis maraq kemaluan dengan mame. Model keran niki, napi namanya? Taun sugul aiq niki. Dan aiq siq sugul niki persis maraq aiq peneq mancor. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa berwudu niki menggunakan air 1 mud. 1 mud niki, ya, kurang lebih sekitar 675 gram. Botol Aqua siq tanggung niki. Nggih, botol Aqua siq tanggung niki. Aswah 600 lebih. Niki biasa Rasulullah gunakan wudu maraq niki. Adapun mandi beliau biasa 1 soq, 1 soq niki 4 mud. Kurang lebih sekitar 2 liter. Biasa Rasulullah gunakan mandi, kadu mandi beleq. Maka sebisa mungkin, nggih, keran pelungguh niki untuk pelungguh wudu nunas adeqn kodeqang sekediq. Dendeq saq beleq laloq. Mbe toq tiang teleq niki. Demen tebukaq pancoran niki langsung mancor. Beleq aiq keran siq sugul dengan aiq niki, lueq mubazir. Nggih. Maka para jemaah sekalian, sekiranya pelungguh demen de ures dengan tindoq niki, di samping pelungguh makruh de tamaq imen de niki tipaq aiq siq kurang leman due kulah, langsung tamaq tipaq dalem keran niki, dalem bak niki makruh. Mun najis niki ya haram hukumnya, najis bak pelungguh. Begitu juga makruh tiang pelungguh sami langsung demak kakenan. Demen de ures langsung de demak pisang goreng misalkan. Nggih, atau langsung de bekelor, de ulaq bisoq, apan lagi dalam keadaan tiang pelungguh sami junub. Nunas. Ya. Mun de dalam keadaan junub, mun bau mandi juluq baruq apoq bekelor. Dengan siq girang bekelor sendeqman mandi junub, maka yurisun nisyan. Becat kenaq isiq penyakit ope. Penyakit ope niki naudzubillah nggih. Ya, biasa ya faktor umur endah penyakit ope niki. Lalu terkadang juga penyebabnya maraq niki. Penyebab ope niki terkadang faktor napi namanya kebersihan pelungguh. Bajang-bajang berun umur 50 tahun wah ope, 60 tahun wah ope. Niki biasa dari sebab sumber kebersihan pelungguh, ekek laloq pelungguh. Nggih. Maka salah satu cara untuk menghilangkan atau menangkal penyakit ope niki, pertama, dendeq de girang bekelor sendeqman de mandi junub. Mun de lapah laloq, silaq de wudu juluq. Nggih, wudu juluq, baruq apoq pelungguh bekelor. Niat pelungguh wudu, nawaitu taharata li ajlil akli. Ndeq untuk ngangkat hadas, karena pelungguh dalam keadaan hadas. Aku niat wudu untuk mangan. Nggih. Aku niat bersuci untuk mangan. Ya niat pelungguh. Mun ndeq de, mun de abot laloq mandi, lapah laloq. Laguq sebisa mungkin, so nggih, mun bau silaq de mandi juluq. Dit nunas. Dendeq de sugun luah, sendeqman de mandi beleq. Kenapa? Karena dengan siq dalam keadaan junub, sugun luah niki, malaikat-malaikat rahmah niki akan jauh leman pelungguh. Sebabnya sering terjadi musibah-musibah bagi tiang pelungguh sami. Mun de sugun luah, sendeqman de mandi junub. Selesaiang juluq. Ndeq tetenang endah. Mun demen mandi beleq, kepada sugul, ndeq tetenang. Kan nunas selesaiang juluq, mandi beleq juluq, baruq apoq tiang pelungguh sami bekelor ataupun pelungguh keluar. Dan di antara cara menangkal penyakit ope niki, ya, silaq pelungguh rajin-rajin zikir. Paling tidak, mun de tao baca Al-Quran, sering-sering baca Al-Quran. Insyaallah, sekalipun umur de wah 70, 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun, mun de rajin baca Al-Quran, insyaallah, ndeq de tehinggapi isiq penyakit ope. Naudzubillah, summa naudzubillah, mudah-mudahan nggih, dendeq penyakit ope niki. Karena ya Allah, penyusah keluarga pelungguh siq masih idup. Begitu juga Ya, ndeq de tao baca Al-Quran, mana-mana baca surat Ikhlas. Sering-sering baca surat Ikhlas. Tiang yakin, sekalipun ndeq de tao baca Al-Quran, mun surat Ikhlas ya, tiang yakin apal pelungguh. Kance surah Al-Fatihah. Ya, Al-Fatihah niki Alhamdulillahi Rabbil Alamin sampai Waladhdallin, amin. Ya, surat Ikhlas niki Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niki silaq pelungguh sering-sering baca niki, atau pelungguh bikin zikir-zikir siq lain endah. Nggih. Dua kalimat manik Rasulullah, kalimatani habibatani indar Rahman. Dua kalimat kalau pelungguh ucapkan sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsaqilatani fil mizan, jemaq leq jelo kiamat sangat berat timbangannya. Dua kalimat niki. Khafifatani fil lisan, dan ringan elaq tiang pelungguh sami mengucapkan kalimat niki. Mbe ye kalimat niki? Manik Rasulullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Niki. Ringan. Ya, empuk nunas, ya, sambil tokol-tokol, boye TV, ya. Jauq tasbih si 99 atau tasbih si 33 misal, atau tasbih si 11, sehingga becat inget. Nggih, becat tiang pelungguh sami inget mun jauq tasbih niki. Becat inget. Paling tidak, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Karena zikir niki adalah benteng yang sangat kuat. Tempat tiang pelungguh sami menyelamatkan diri dari rongrongan iblis. Manik Rasulullah. Karena iblis niki adalah musuh bagi tiang pelungguh sami. Dalam Al-Quran banyak, dalam Al-Quran Allah ingatkan pelungguh. Alam a'had ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitan, fa innahu lakum aduwwun mubin. Bukankah aku sudah ingatkan kalian, wahai anak keturunan Adam, bahwa syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kalian? Jangan ikuti dia. La ta'budu syaitan, fa innahu lakum aduwwun mubin. Setan niki adalah musuh nyata bagi pelungguh. Jangan ikuti dia, maka lawan dia. Napi cara tiang pelungguh sami lawan? Banyak-banyak zikir terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk zikir si beruq, nggih. Bisa pelungguh surat Ikhlas, silahkan. Bisa pelungguh, ndeq apal misal surat, atau yakin tiang surat Ikhlas ya apal selapuq tiang pelungguh sami sekalipun ndeq tao baca Al-Quran. Nggih, apal pelungguh surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Atau subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Niki di antara cara-cara tiang pelungguh sami untuk terhindar leman penyakit ope. Naudzubillah, summa naudzubillah. Oke. Bapak Ibu sekalian, yang berikutnya, tsumma yastaku, setelah tiang pelungguh sami bisa ime, lantas pelungguh berniat di dalam angen, aku niat wudu untuk ngangkat hadas gede, atau aku niat wudu, aku niat bersuci untuk sembahyang. Niat pelungguh. Beruq apoq tiang pelungguh sami, yastaku, mun araq siwak pelungguh, sugin pelungguh sugi, nggih. Laguq sulit mangkin sugi niki leq Indonesia. Araq tejual, cuman mahal, nggih. Ya. Bau tegenti siq, napi namanya, sikat gigi. Pelungguh sikat gigi, setelah niki baru pelungguh yatamadmadu wa yastansyaku bi thalathati ghuraf. Paling bagus cara tiang pelungguh sami berkumur-kumur niki dan istinsyak niki. Istinsyak artinya niki pelungguh angkus aiq isiq idung pelungguh. Pelungguh angkus. Sampai terasa panas leq khaisum, leq rongga idung pelungguh niki. Sampai terasa panas. Beruq apoq sugulang, pelungguh sugulang aiq niki. Ye aran istinsyak, istinsar. Mun tamadmadah niki berkumur-kumur. Paling bagus cara dengan berkumur-kumur kance istinsyak, istinsyak niki sekali bait aiq. Sekali tadah aiq langsung untuk berkumur-kumur, bait untuk kumur-kumur kance angkus aiq niki. Bolang langsung. Niki siq sunnah nggih istinsyak. Angkus aiq, adin panas leq idung pelungguh, beruq apoq sugulang. Niki ye aran istinsyak, istinsar. Ndeq de oket tain idung. Atau de awek-awek idung de, banyak di antara pelungguh si bisoq idung niki sekedar awek idung doang. Ndeq, nggih. Pelungguh angkus aiq niki. Sehingga terasa panas leq deriki berapa de subulang. Banyak sekali fungsinya. Angkus aiq niki ternyata untuk menghilangkan penyakit, apa namanya, otak niki, sakit otak. Dan banyak sekali di antara fungsi wudu niki, banyak sekali fadilahnya untuk mengobati segala macam penyakit juga, insya Allah, mudah-mudahan. Tiang pelungguh sami, nggih, terhindar dari penyakit-penyakit yang membahayakan. Amin ya rabbal alamin. Niki cara yang terbagus. Laguq mun de mele misal, ya, berkumur-kumur, bait aiq sekali untuk berkumur-kumur, kedua kali, ketelu kali, bareh lain untuk, apa arana, untuk tangkus, bau masih niki. Laguq cara paling bagus maraq berwudu. Sekali bait aiq untuk berkumur-kumur, kance untuk tangkus aiq niki siq idung pelungguh. Wa yubalighu fi ma illa ayyakuna shaiman fa birifqin. Dan di saat pelungguh berkumur-kumur serta istinsyaq niki, hendaknya pelungguh agak keras. Nggih. Dan terasa panas leq idung pelungguh di saat pelungguh tidak puasa. Laguq mun tejangke puase jaq, adeng-adeng siq, nggih. Adeng-adeng siq pelungguh angkus aiq niki, jangan sampai kelewatan aiq niki. Masuk ke rongga pelungguh, ya otomatis batal wudu, batal puasen pelungguh. Maka di saat puasa, sunnah fa birifqin, adeng-adeng siq pelungguh. Tsumma yaghsilu wajhahu, baru setelah pelungguh istinsyaq, berkumur-kumur, angkus aiq niki, beruq apoq tiang pelungguh sami bisoq mue. Maka di saat bisoq mue niki tempat hakikat niat niki. Di saat tiang pelungguh sami bisoq mue niki, ye taoq pelungguh datengin, aku niat wudu untuk ngangkat hadas kodeq, atau aku niat bersuci untuk sembahyang. Mbe-mbe wah niki. Nggih, salah sekeq. Dendeq duane. Mun duane niki bisa jadi pelungguh was-was. Nggih, salah sekeq. Pelungguh datengin dalem aten pelungguh, aku niat bersuci untuk sembahyang. Misal. Ya, demen bait aiq niki langsung dalem aten pelungguh, toloq aiq leq mue niki, lintasang kene, aku niat bersuci untuk sembahyang. Ente iye niat, niat niki syai' muqtarinan bi fi'lihi, bertujuan untuk melakukan sesuatu yang diikuti dengan perbuatan. Jadi lintasan aten pelungguh. Jangan sampai pelungguh eje niat niki sehingga pelungguh was-was. Sampai telu pitu kali de osok mue niki, ndeq masih osok mue. Bueq aiq sejeding masih de bisoq mue. Maka niki yang disebut dengan was-was al-madhmum. Dendeq diturutin setan. Nggih. Maka paling kuat, paling batas terakhir pelungguh bisoq mue niki telu kali. Ndeq kanggo lebih. Lebih lekan telu kali de bisoq mue niki, niki jatuh wudu pelungguh menjadi jatuh makruh. Ya. Lihat keadaan, nggih, pelungguh lihat keadaan. Sekiranya imam wah takbiratul ihram misal, wah mauq serakaat, pelungguh beruq de wudu. Ya, ketimbang ndeq de mauq bareh, mun de telu kaliang, telu kaliang anggote wudu niki, ndeq de mauq sembahyang berjamaah, wah sekali-sekali wah niki. Bisoq mue sekali, bisoq ime sekali, osaq otak sekali, nah endah sekali. Ya. Bisoq ime, bisoq anggote wudu niki sekali, niki juga termasuk sunnah. Pernah dilakukan oleh Rasulullah. Bisoq anggote wudu niki due kali, begitu juga sunnah. Pernah dilakukan oleh Rasulullah. Bisoq anggote wudu niki telu kali, niki juga sunnah, pernah dilakukan oleh Rasulullah. Adapun sunnah yang dimaksud oleh Imam Syafi'i adalah ma aktsaru fi'lan, aktsaru fadlan. Sunnah telu kali. Basen Imam Syafi'i niki, ma aktsaru fi'lan, aktsaru fadlan. Lebih lueq de gaweq, maka lebih beleq pahalen pelungguh. Adapun dari pegawean Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampun Rasulullah bisoq anggote wudu niki sekali-sekali, begitu juga due kali, due kali. Maka pelungguh silaq teliq keadaan, nggih. Sekiranya pelungguh akan ketinggalan sembahyang berjamaah, ya cukup sekali-kali, sekali-sekali besuk sekali, ime sekali, otak sekali, nae sekali, ya, sehingga pelungguh bisa mengikuti sholat dengan cara berjamaah. Karena ada tiang saksikan sendiri niki, batur tiang. Nggih, wudu aiq sejeding, due jeding ndeq cukup. Ya kan, sembahyang zohor nudu niki sampai hampir ngebang asar. Bahkan ndeq mauq sembahyang zohor, demen kene Allahu Akbar sembahyang zohor niki wah ngebang asar. Araq batur tiang maraq niki. Was-was. Maka ingat, penyakit was-was niki penyakit ragu yang ditimbulkan oleh setan. Niki salah satu cara setan untuk menggoda pelungguh. Was-was. Maka tinggalkan, man Rasulullah, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka." Tinggalkan sesuatu yang meragukan terhadap sesuatu yang tidak meragukan. Lawan setan niki, mbe entan lawan setan niki, wah yakinan, sah wah niat pelungguh. Niat pelungguh, pilih mbe-mbe salah sekeq. Aku niat wudu, aku niat wudu ngangkat hadas kodeq. Atau aku niat bersuci untuk sembahyang. Mbe-mbe wah niki. Datengin. Ndeq ente je. Nggih. Niki biasa terkadang penyebab pelungguh was-was karena pelungguh eja niat niki. Aku niat wudu untuk angkat hadas kodeq lillahi ta'ala. Akhir osok mue niki berulang-ulang kali sampai beaq mue niki. Ndeq selesai-selesai wudu niki. Niki yang disebut dengan was-was. Niki sumbernya adalah setan. Sampun tiang sampaikan terhadap pelungguh kan, bahwa araq sopoq setan aran setan al-walahan. Tugas setan walahan niki memasukkan keraguan dalam aten pelungguh. Sehingga araq idap netes peneq pelungguh. Padahal peneq niki ndeqn peneq, bekas aiq siq pelungguh bisoq kemaluan demen dah engkah meneq niki biasa. Ya ampuq sunnah, nggih. Sunnah seperti yang tiang sampaikan dulu, ya, sunnah al-istihdad untuk menghilangkan keraguan. Nggih, adeq ndeq teragu sunnah istihdad. Mbe kenen istihdad niki? Istihdad niki bolang bulun kemaluan pelungguh setiap 40 jelo. Niki ndeq leman bajang sampai bedoe wai ndeq wah tebolang-bolang bulu kemaluan niki. Akhir maraq kesebun kedit. Sunnah tebolang. Nggih. Mun mame sunnah tekuris, mun nine sunnah tawek. Nggih. Laguq mangkin kan araq alat, leq TV cara gamblang, pelungguh tepeteleq. Leq TV, nggih. Cantik itu kulit mulus, bebas bulu. Praktikang leq betis. Padahal maksud untuk sediq bulu saq leq atas betis niki, leq atas paling. Sunnah. Nggih, adeqn sindeq mareq aiq bekas pelungguh bebisoq meneq niki, ya, sehingga demen tewudu niki bisoq mue, ye toq ngitik leman kemaluan pelungguh, madep temeneq. Ditaruhkan rasa itu oleh setan si aran al-walahan niki, sehingga pelungguh ragu. Ketuk ketian jeding doang. Jemaah sekalian, maka setelah niki baru pelungguh bisoq mue, di situ pelungguh datengkan niat niki. Mbe mue niki? Mue niki ma baina matabdi sya'ri fil adati ila dzaqni tulan. Mue niki ada panjang, ada lebar. Mbe lekan titung panjang lebar mue niki? Panjang mue niki mulai lengan tiweq bulu niki. Ya, tiweq bulu niki sampai jangok pelungguh. Niki termasuk mue. Siq wajib pelungguh bisoq. Lekan jangok sampai tiweq bulu niki. Maka bulu niki sunnah milu tebisoq. Adeqn pelungguh bisoq sekediq lewat bulu niki. Ye aranne gurrun muhajjalun. Sebutan siq Rasulullah, "Al-mu'minuna yaumal qiyamati yub'atsuna gurrun muhajjalun." Dengan-dengan si beriman jumah leq jelo kiamat yang tebangkitang gurrun muhajjalun. Sebenar gurrun niki artinya jaran siq bagus, misalkan bideng araq sonteng belang leq mue, leq telakar niki. Ie aran gurrun. Mun muhajjalun niki, araq jalan misalkan puteq, araq bideng leq naen niki, sonteng. Ie aran muhajjalun. Niki menandakan kuda-kuda yang bagus-bagus. Laguq ndeq de tebangkitang maraq jaran, ndeq. Maksud niki gurrun muhajjalun niki kinayah leman pelungguh bercahaya jemaq leq jelo kiamat akibat wudu pelungguh. Karena selapuq ibadah niki, selapuq ibadah yang disyariatkan oleh Allah terhadap tiang pelungguh niki berwujud, dan semuanya niki berwujud cahaya, termasuk wudu niki. Wudu siq tiang pelungguh sami gawe niki berwujud cahaya. Begitu juga sembahyang, puasa, zakat, selapuq kebaikan-kebaikan. Apalagi pelungguh lekaq nuntut ilmu, ilmu niki cahaya. Al-ilmu nurun. Ya, wa nurullah la yahdi li'asi. Ilmu niki cahaya, yang empuk malaikat niki yang tercipta oleh Allah dari cahaya langsung merendahkan diri begitu tiang pelungguh sami lekaq nuntut ilmu. Maka jemaq leq jelo kiamat, kebaikan-kebaikan sesampun tiang pelungguh sami kerjakan niki datang berbentuk cahaya. Bukan di yaumil kiamah saja, leman dalam kubur. Yang pun sekalipun kubur pelungguh tetutup isiq tereng, nggih, atau papan, tetutup isiq papan, tereng. Wah, dia tetutup isiq papan, tereng, malik tetutup isiq tipah plastik. Kan tutup isiq tipah plastik, malik tetutup isiq tanaq. Tinjak-tinjak pelungguh leq dalem kubur, adin araq lengan temecelah jelo sekediq pun dalem kubur niki. Mbe ye lekan teme. Tapi bagi tiang pelungguh sami yang beriman, sekalipun gelap gulita leq dalem kubur niki, bagi tiang pelungguh sami yang beriman, langsung setelah tiang pelungguh sami mendapatkan pertanyaan leman Mungkar dan Nakir, berhasil pelungguh jawab, termasuk rohnya Rasulullah yang menemani malaikat Mungkar dan Nakir niki, maka kubur pelungguh niki akan diluaskan sejauh mata tiang pelungguh sami memandang. Dan didatangkan cahaya dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga amal-amal kebaikan sesampun tiang pelungguh sami kerjakan niki datang dalam kubur pelungguh berbentuk cahaya. Sehingga bagaimanapun gelapnya leq dalem kubur niki, pelungguh lebih senang leq dalem kubur. Karena pelungguh sudah mendapatkan kenikmatan di situ, nikmat yang termulia yang Allah berikan terhadap tiang pelungguh sami setelah tiang pelungguh sami meninggal. Kalau pelungguh orang-orang yang beriman, ya Rasulullah mengatakan, "Al-qabru imma raudhatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin nar." Kubur niki bisa menjadi taman dari taman surga atau lembah dari api neraka. Pelungguh yang beriman, melakukan kebaikan, ketaatan terhadap Allah, insya Allah kubur tiang pelungguh sami akan menjadi taman dari taman surga. Amin ya rabbal alamin. Maka batas panjang muen pelungguh niki, leman tiwoq bulu niki sampai jangok pelungguh. Ya. Adapun wa minal udhuni ilal udhuni ardhun. Adapun lebarnya leman kentok sampai kentok, kentok kiri sampai kentok kanan. Niki lebarnya, batasnya. Maka batasnya niki wajib pelungguh basuh batasnya niki. Miluang napi aran bulu pelungguh endah miluang basah. Niki batasnya niki wajib pelungguh basuh. Adapun pelungguh lewati sedikit, nggih, saat bisuq mue niki sunnah juga pelungguh bisuq belong kence bisuq kenekok. Sunnah mue, nggih, pelungguh bisuq mue lantas kenekok. Belong. Di saat bisuq mue, ya taun sunnah bisuq kenekok. Ndeq setelah berwudu. Araq di antara pelungguh tiang tiliq di bale niki, dengan-dengan toaq niki, demen kah wudu, ya taun bait aiq lantas bisuq kenekok niki. Kalau niki makruh, bid'ah niki. Nggih, ndeqn kanggo. Ngenoh gawe. Araq pelungguh masih gawe niki, ibu-ibu? Araq due niki. Ya. Maka leman mangkin dedeq gawe. Piran taun bisuq kenekok niki, di saat pelungguh bisuq mue. Milu kenekok pelungguh, milu endah belong, belong pelungguh. Niki yang disebut dengan gurrun. Ya. Niki batas mue. Wajib pelungguh basuh. Ya, faminhu maudhi'ul ghamam. Begitu juga Ande kata araq di antara pelungguh tebel laloq bulun pelungguh, sehingga leq telakar niki tiwoq bulun pelungguh. Alhamdulillah, mun ite jaq ndeq ni, nggih. Ndaraq tiang pelungguh sami siq subur laloq bulun niki. Ndeq maraq dengan-dengan Hindi, dengan-dengan Pakistan niki. Ya Allah, sampai ketutup niki, telakar niki siq bulu. Bahkan araq dengan nine endah bau krempek. Dengan Pakistan. Lueq niki. Araq sopoq jamaah tiang, waktu tiang jauq jamaah niki umroh leq Madinah. Mun leq Madinah niki kan ketat penjagaan leq Madinah niki. Teperiksa. Setiap tame Masjidil Haram dengan nine niki teperiksa. Si becadar-cadar niki disuruh buka. Maka jamaah tiang niki tame Masjidil Haram, leq samping niki kenyangken tesuruh buka cadar dengan Hindi, dengan Pakistan. Demen buka cadar niki, ternyata nine niki, nine laguq rembek. Baoq, belo baoq niki, rembek endah. Jamaah tiang niki mulai leman derikin cengiq doang sampai nuleq. Tiang atong tipaq jidah saya, demen inget dengan niki, langsung cengiq. Ndeq ningkah cengiq. Demen inget araq dengan nine siq baoq rembek, ya Allah. Alhamdulillah, mun pelungguh ndaraq nggih, baoq rembek ndaraq, insyaallah. Mame doang jarang pelungguh baoq. Nggih. Nunas, bapak-bapak pelungguh, sunnah pelungguh ariq baoq niki. Sunnah ariq baoq pelungguh. Karena pesan Rasulullah, "Kuffu lihyataka wa ghushu syawaribaka." Alurang baoq ne kance guris-guris atau tipisang semet ne. Manik Rasulullah. Kuffu niki bermakna fi'lul amri. Al-amru tadullu alal wujub. Perintah niki menunjukkan arti ada ulama yang mengatakan wajib. Tadullu alal wujub. Empuk nunas pelungguh bapak-bapak, alurang niki timan due telu baoq pelungguh alurang lah niki. Ya, tande temame. Dendeq cabut baoq pelungguh. Kita Syafi'iyah, ya, boleh dirapikan baoq pelungguh niki, kanggo pelungguh rapikan gunting nggih. Laguq haram hukum pelungguh cabut kance kuris, haram hukum. Kita Syafi'iyah. Nggih. Adapun imam-imam yang lain, haram juga hukumnya merapikan, alurang mun imam-imam selain. Mun kita boleh dirapikan niki boleh, ya, cuman sing ndeq kanggo si haram niki tecabut atau pelungguh, napi namanya, kuris selapuq niki. Kan nunas mun bau silaq alurang baoq pelungguh, nggih, tanden tiang pelungguh sami mame. Dendeq de pete logam dang jelo. Pete logam cabut baoq. Nggih. Sunnah niki nggih. Sunnah. Maka di saat tiang pelungguh sami wudu, seandai kata araq tebel laloq bulun pelungguh sampai leq kening telakar pelungguh tiwoq bulu niki, maka wajib hukum bulu saq tiwoq leq kening niki wajib hukum tebisoq. وهو ما تحت الشعر الذي عم الجبهة كلها أو بعضها. ويجب غسل شعور الوجه, dan wajib hukumnya tiang pelungguh sami bisoq bulu-bulu siq tiwoq leq muen pelungguh. Mbe di antaranya? Di antaranya كالحاجب, bulu maten pelungguh. Wajib kena aiq bulu maten pelungguh. شارب, semet pelungguh, wajib hukum kena. والأنفقة, anfaqah niki, niki aran anfaqah. Si tiwoq leq bawaq jelamer, bawaq niki, bibih bawaq niki. Awak araq bulu tiwoq biase. Leq deriki, niki namanya anfaqah. Nggih, maka wajib hukum tebisoq niki. Begitu juga والعذار, al-idhar niki, ya, selengseng. Niki selengseng pelungguh. Si lewat dengan kentok niki. Wajib hukum tebisoq selengseng niki. Nggih. والعذار والهدب, begitu juga alis pelungguh. Andai kata araq pelungguh si tebel laloq alis pelungguh. Maraq alis-alis dengan Hindi, dengan Pakistan. Allah, tebel-tebel alis, bahkan nyambung alis niki kan. Ya, maka wajib hukumnya tebisoq. وشعر الخد, begitu juga seandai kata araq pelungguh tiwoq bulu tebel leq sangkep pelungguh. Biase dengan Hindi Pakistan niki, si remben-remben laloq bulu niki. Maka wajib hukumnya dibasoh, إلا اللحية والعارضين, kecuali baoq kance rembek. Baoq, baoq niki, siq tiwoq leq jangoq niki. Rembet niki siq tiwoq leq samping bawaq kentok niki. Ya, nyambung ke selengseng niki. Ya, rembet. Mun baoq kance rembet niki, ya, tergantung. Mun tipis maraq niki, maka wajib ente bisuq. Mun tipis sampe tembus aiq tipaq kulit niki. Begitu juga rembet tipis. Laguq mun tebel, maka sekedar bisuq napi atas doang. Baoq niki edah atas doang. Dit sunnah ente selang-selang. Setelah pelungguh bisuq muaq, sunnah bait aiq lantas pelungguh selang maraq niki. Mun tebel laloq. Tunda tebel laloq niki baoq nggih. Langin dengan nenggung, dengan penakaq, ndaraq tiang teleq siq rembek laloq baoq niki. Ya. Araq tiang teleq rubin leq Masjid Selong, Embung Papah. Tiang bahas niki juga masalah baoq. Ternyata araq leq samping niki jamaah, mungkin jamaah tablig, wallahu alam, atau jamaah napi, tebel gati baoq niki. Ya. وباطنيهما والبشرة تحتهما عند الحفة. Niki kalau tipis baoq pelungguh, maka wajib pelungguh basuh rembek pelungguh juga sampai tembus kulit niki. Laguq mun tebel, maka cukup sekedar, ya, atas doang bisuq niki, nggih. Ya, ولكن يندب التخليل حينئذ. Laguq sunnah pelungguh selang-selang. Ya, dengan aiq siq baru. ويجب إفاضة الماء على ظهر نازل من اللحية. Dan wajib, ya, sampai bawaq baoq niki, ya, belong pelungguh. Harus pelungguh lekaqang aiq. Mun baoq pelungguh belo niki lekaqang aiq. Nggih. ويجب غسل جزء من الرأس, dan wajib pelungguh ikut bisuq bulu siq tiwoq leq perbatasan mua niki. Harus pelungguh bisuq, karena niki perbatasan mua. Ibu-ibu juga, bapak-bapak juga, wajib pelungguh milu. Jangan sampai pelungguh bisuq mua sekedar bisuq niki lah, bawaq alis doang, tiga busa. Telakar ndeqn tebisuqang. Jangan, harus milu telakar kance bulu siq tiwoq sebagian leq batas bulu niki, tiwoq bulu kance mua niki, wajib pelungguh bisuq. وسائر ما يحيط والباقي يتحقق كماله. وسن أن يخلل اللحية من أسفلها بماء جديد. Ya, sunnah maraq ongkat yang seburu, ditakhlil baoq niki. ثم يغسل يديه مع مرفقيه ثلاثا. Beruq tiang pelungguh sami setelah bisuq mua niki lengkap care seberuq telu kali. Setelah telu kali, beruq apoq tiang pelungguh sami bisuq ime, mbe batas ime, mbe tat bisuq, insyaallah mudah-mudahan tebedait taun yang akan, bulan yang akan datang. Ndeq so taun yang akan datang ni, bulan yang akan datang, insyaallah mudah-mudahan mauq bedait malik, sehingga insyaallah mauq teseling inget-ingetan, seling badah, sehingga insyaallah mudah-mudahan napi yang tiang pelungguh sami benar gawe benar-benar sempurna siq tiang pelungguh sami gawe ibadah-ibadah niki, sehingga insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima selapuq ibadah tiang pelungguh sami, dan pada akhirnya tiang pelungguh sami akan diberikan manfaatnya nanti setelah tiang pelungguh sami meninggal dunia sampai pada akhirnya kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, nunas ampure, nah, salah, keliru, tiang tunas maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan apa yang tersampaikan ada barokah dan manfaatnya. Terima kasih. اللهم وفقنا إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.